List. Dante Symphony. I didn't even know that was even a thing. I don't want to put it too loud because then you won't hear me, right? Nel mezzo del cammin, here Canto 1, nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva scura, che la diritta via era smarrita. Ai quanto a dir qual era e cosa dura, esta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. Tanta è amara che poco è più morte, ma per trattar del ben chi vi trovai, dirò dell'altre cose chi vos scorte. So midway on our life's journey, I found myself in dark woods, the right road lost. To tell about the woods is hard, so tangled and rough and savage that thinking of it now I feel the old fear stirring. Death is hardly more bitter. And yet, to treat the good I found there as well, I'll tell what I saw, though how I came to enter I cannot well say, being so full of sleep. Whatever moment it was, I began to blunder off the true path. But when I came to stop, below a hill that marked one end of the valley that had pierced my heart with terror, I looked up toward the crest and saw its shoulders already mantled in rays of that bright planet that shows the road to everyone, whatever our journey. Io non so ben ridir come vintrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi chi fui al piede d'un colle giunto, là dove terminava quella valle, che m'avea di paura il cor compunto. Guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Then I could feel the terror begin to ease, that churned in my heart's lake all through the night. As one still panting ashore from dangerous seas looks back at the deep he has escaped, my thought returned, still fleeing, to regard that grim defile that never left any alive who stayed in it. Allor fu la paura un poco quetta che nel lago del cor m'era durata la notte chi passai con tanta pietà. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guasta. Così l'animo mio, che ancor fuggiva, si volse al retro a rimirar lo passo, che non lasciò già mai persona viva. It's much better in Italian. After I had rested my weary body a while, I started again across the wilderness, my left foot always lower on the hill. And suddenly a leopard, near the place the way grew steep, lithe, spotted, quick of foot, blocking the path, she stayed before my face, and more than once she made me turn about to go back down. It was early morning still, the fair sun rising with the stars attending it, as when divine love set those beautiful lights into motion at creation's dawn, and the time of day and season combined to fill my heart with hope of that beast with festive skin, but not so much that the next sight wasn't fearful. A lion came at me, his head high as he ran.
Poi che posato un poco il corpo lasso, ripressi via per la piaggia deserta. Sì che il pie fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza leggera e presta molto, che di pel macolato era coverta, e non mi si partia dinanzi al volto. Anzi impediva tanto il mio cammino che fui per ritornar più volte volto. Temp era dal principio del mattino e il sol montava in su con quelle stelle che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle, siccha bene sperar m'era cagione di quella fiera alla gaeta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Could you stop with the commercials? Thank you. All right. Roaring with hunger, so the air appeared to tremble. Then a grim she-wolf. I'm sure there's reasons for these animals, right? Then a grim she-wolf whose leanness seemed to compress all the world's cravings, that had made miserable such multitudes. She put such heaviness into my spirit, I lost hope of the crest. Like someone eager to win who tested by loss, surrenders to gloom and weeps. Oh, that's me. So did that beast make me feel as harrying toward me at a lope, she forced me back toward where the sun is lost. Questi parea che contra me venisse con la test'alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne tremesse. Ed una lupa che di tutti brame sembiava carca nella sua magrezza e molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza con la paura c'uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E quale quei che volontieri acquista e giugne il tempo che perderlo face, che in tutti i suoi pensier piange e s'attrista, tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontrò a poco mi ripigneva là dove il sol tace. While I was ruining myself, back down to the deep, someone appeared, one who seemed nearly to fade as though from long silence. I cried to his human shape in that great wasteland, living man or shade, have pity and help me, whichever you may be. No living man though once I was, he replied. My parents both were Mantuans from Lombardy, and I was born in Sub Giulio, the latter end. I lived in good Augustus's Rome in the day of the false gods who lied. A poet I hymned, Anchises' noble son, who came from Troy when superb Ilium in its pride was burned. Mentre chi rovinava in basso... Wait, did I already say that part? No. Mentre chi rovinava in basso locco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fiocco. Quando vidi costui nel gran diserto, misere di me, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, od ombra od homo certo. Ripuosemi, non homo, homo già fui, e i parenti miei furon lombardi, mantoani per patria ambedui. Ambedui? Nacqui sub Iulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buono Augusto nel tempo oh my God, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui e cantai di quel giusto. Figliuol d'Anchise che venne di Troia, poi che il superbo Ilion
fu combusto. But you, why go back down to such misery? Why not ascend the delightful mountain, source and principle that causes every joy? Ma tu perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte che, che principio e cagion di tutta gioia? Then are you Virgil? Are you the font that pours so overwhelming a river of human speech? I answered, shamefaced. The glory and light are yours. The poets follow. May thy love that made me search your book in patient study avail me, master. You are my guide and author, whose verses teach the graceful style, whose model has done me honor. See this beast driving me backward, help me resist, for she makes all my veins and pulses shudder. Switch to Oh, HTML5 come on. this semester and don't just file your taxes. File free. Or se tu quel Virgilio e quella fonte che spandi di parlarsi largo fiume, risposi io lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui wow, da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui Vedi la bestia per cui io mi volsi? Aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremar le vene e i polsi. A different path from this one would be best for you to find your way from this feral place, he answered, seeing how I wept. This beast, the cause of your complaint, lets no one pass her way, but harries all to death. Her nature is so malign and vicious she cannot appease. Her voracity for feeding makes her hungrier. Many are the beasts she mates. There will be more, until the hound comes who will give this creature a painful death. Not nourished by earthly fare, he will be fed by wisdom, goodness, and love. Born between Feltro and Feltro, he shall restore low Italy as Nisus fought to achieve, and Turnus Euryalus, Camilla the maiden, all dead from wounds in war. He will remove this lean wolf, hunting her through every region till he has thrust her back to hell's abyss, where envy first dispatched her on her mission. Well, that's a lot of talking. A te convien tenere altro viaggio, rispose, poi che lagrimar mi vide. Se vuoi campare de sto loco selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto l'impedisce che l'uccide. È a natura sì malvagia e ria che mai non empie la bramosa voglia e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti son gli animali a cui s'ammoglia e più saranno ancora, infin che il veltro verrà, che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terrà né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute, per cui morì la Vergine Camilla. Eurialo e Turno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nell'inferno, là onde invidia prima di partila. Ond'io per lo tuo me penso e discerno che tu mi segui e io sarò tua guida, e trarroti di qui per loco eterno, ove udirai le disperate strida. Vedrai gli antichi spiriti dolenti che la seconda morte ciascun grida. E vedrai color che son contenti nel fuoco, perché sperandi venire quando che sia alle beate genti.
Therefore, I judge it best that you should choose to follow me, and I will be your guide away from here and through an eternal place. To hear the cries of despair and to behold ancient tormented spirits as they lament in chorus the second death they must abide. Then you shall see those souls who are content to dwell in fire because they hope some day to join the blessed, toward whom, if your ascent continues, your guide will be one worthier than I, who when I must leave you, you will be with her. For the emperor who governs from on high, willed I not enter his city, where none may appear who lived like me in rebellion to his law. His empire is everything and everywhere, but that is his kingdom, his city, his seat of awe. Happy is the soul he chooses for that place. I, poet, please, by the God you did not know, help me escape this evil that I face and worse. Lead me to witness that what you have said, St. Peter's gate and the multitude of woes. Then he set out, and I followed where he led. And that's the end of Canto 1. Alle quai poi su oh my god. Alle quai poi se tu vorrai salire, anima fia a ciò più di me degna. Con lei ti lascerò nel mio partire, che quello imperador che lassù regna per chi fu ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si vegna. In tutte parti impera e qui vi regge. Qui vi è la sua città e l'alto seggio. O felice colui cui vi elegge. E io, come on man, Phenomenal. This is I'm gonna go back to this. E io a lui, poeta, e io a lui, poeta, io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti, acciò ch'io fugga questo male e peggio, che tu mi meni là dov'or dicesti. Sì, ch'io vegge alla porta di San Pietro e color cui tu fai col tanto mesti. Allor si mosse e io li tenni e io li tenni oh my god, e io li tenni dietro. That's number one. Let me look at the. I'm gonna need a fucking. I need a bookmark, right? Let's use this for now. And let's look at this chapter, Canto 1, synopsis for the hell of it. Introduction, skip that for now. Midway in his the dark wood of error. Midway in his allotted threescore years and 10, Dante comes to himself with a start and realizes that he has strayed from the true way into the dark wood of error, or worldliness. As soon as he has realized his loss, Dante lifts his eyes and sees the first light of the sunrise. The sun is the symbol of divine illumination, lighting the shoulders of a little hill, the Mount of Joy. It is the Easter season, the time of resurrection, and the sun is in its equinoctial rebirth. This juxta I stopped the music for this. This this juxtaposition of joyous symbols fills Dante with hope, and he sets out at once to climb directly up the Mount of Joy, but almost immediately his way is blocked by three beasts of worldliness: the leopard of malice and fraud, the lion of violence and ambition, and the she-wolf of incontinence. These beasts, and especially the she-wolf, drive him back, despairing, into the darkness of error. But just as all seems lost, a figure appears to him. It is a shade of Virgil, Dante's symbol of human reason. Virgil explains that he has been sent to lead Dante from error. There can, however, be no direct ascent past the beasts. The man who would escape them must go a longer and harder way. First, he must descend through hell, the recognition of sin. Then he must ascend through purgatory, the renunciation of sin. And only then may he reach the pinnacle of joy and come to the light of God. Virgil offers to guide Dante, but only as far as human reason can go. Another guide, Beatrice, symbol of divine love, must take over for the final ascent, for human reason is self-limited. Dante submits himself joyously to Virgil's guidance, and they move off. I wonder how the intro. Midway in life, I went astray from alone at dark. How shall I say?
Anyway, Canto 2.